tsoom phooj ywg nyiam tsav tsheb sawv daws na yom. Tsam no tsaus ntuj thiab ces zoo nkaus kuv lub xov tooj pom tsis tshua tseeb na. Ntawm no na yom, thov zam txim rau ib co phooj ywg uas nej ho paub lawm na yom. Yog tias nej paub lawm los thov zam txim thiab na yom. Ntawm no kuv yuav qhia uas la npau tsheb me ntsis, la npau kias tsheb thauj pus na. Kuv yuav qhia rau cov uas phooj ywg uas nws tseem tsis tau paub yom, tseem tsis tau paub tseem xav kawm xav paub na. Ho yog tias cov phooj ywg uas nws twb paub na yom los kuj thov zam txim thiab na. Ntawm no peb los saib ua ke na yom, lub tsheb no mas yog tsheb thauj pus no, tsheb mob, cov tsheb thauj mob es thauj pus ntawd na. Tsheb no mas qub heev na, lwm dhi xwb, lam tsav xwb, thaum tsis tau hauj lwm mas xav xav ua hauj lwm cov phooj ywg. Tau kiag tsheb tsav los tsheb qub tag npaum li. Koj nkag lej mas twb tsis khaub lej li, koj nkag lej ib mus nkag lej ob, nkag lej ob mus nkag lej peb lej plaub, mas yus muaj xav tib na. Ntawm no ces kuv hais txog tsheb mob no ces nws cov la npau tsis ntau na, tsawg tsawg ib yam li twb tsis ntau npaum nkaus li tsheb Vigo na, tsawg tsawg xwb na. Tsheb Vigo li voj tej ntawd mas tseem ntau, tsheb mob no ces tsis ntau na, tsawg tsawg xwb. Kuv qhia kias rau peb na yom. Tsheb mob no ces nws cov kias na, yog kias thas mas das xwb os. Nws muaj txog rau tus lej na yom. Muaj txog rau tus lej na. Lej ib, lej thuais, lej ob, lej peb, plaub tsib rau ntawm no na. Tab sis pab tib peb thauj khoom hnyav lawm ces peb tsis mus na, peb mus heev kawg lej peb xwb na. Lej peb mas tsuas yog tias kev tiaj tiaj thiaj mus na, nqes hav nce toj ces lej ib lej ob ntau xwb na yom. Qhov no na, ces kuv los qhia peb ntawm no na. Hais txog la npau ntawm no na tsis muaj li na. Txog la npau no ces nws tsis muaj li os, cov no ces yog tso nkauj xwb na. Tso es tab tej es no piam tab sis tsis tau tej qhov xiaj fais no no, siv tsis laib na, tsis laib dab tsi tej no. Ces tus npej uas npej tes na yom, ces kuv mam qhia peb dua. Ces qhov no na kuv yuav los qhia txog lub nab pam ntawm no yom. Tom no yog khiav kev na yom, kis lus mev khuam vais na, khuam vais no na yom. Tab sis peb thauj khoom hnyav no xwb peb khiav tsis ntau pes tsawg. Tus no yog kheb roj, raws li cov phooj ywg uas nej paub paub na yom, nej cov tsav tsheb ces nej paub paub lawm. Tus no roj na, tus no yog khuam hon, ob tug no ces cua tag nrho na. Tus no yog uas khuam qhav leej na yom, yog koj leej loj ces nws mus loj na, leej loj mus loj na. Tab tsis pub kawm ob, tshaj ob lawm ces lub cav tsheb nws nrov loj heev na. Ces los qhov no yom, tus no na, tus no ces peb cov phooj ywg cov tsav tsheb yeej paub tag nrho na yom. Ces yog thaum koj nta no ces lub pem no qhov muag xam nyas na, qhov muag xam nyas, qhov muag xam nyas ne, qhov muag taws, qhov muag no na, qhov muag siab qhov muag qe. Ho cov no mas nws txawv tsheb dab tsi, txawv tsheb, txawv tsheb dab kaum log na yom, tsheb dab kaum log ces koj tuj mas nyob no ib thiaum no. Tab sis cov tsheb uas tsheb mob no ces koj tuj cav no na, xu xeem na, xu xeem koj rub saum no na, xu xeem na, tus no na, koj khom thas yom, koj rub no na, koj rub no saum ces cig na, ces koj rub no ces cig na, koj pawj no ces cig na, ces tus no koj tuj cav na, koj tuj cav ces koj rub nram no na, li no xwb, koj rub nram no ces koj tuj cav na, li no xwb. Ho tus npej mus nyob no na yom, npej tes na, koj rub no saum ces tso no ho ces txog npej, koj rub saum no ces nws npej na. Ho cov hauv no ces cov phooj ywg nej paub paub yom, tus no ces yog uas qhav leej na, tus no ces npej na, tus tom no ces yog tus qhaj na. Ces qhov no mas cov no mas yog uas xav pooj nyob no, xav pooj, xav pooj nyob hauv no na, tsis nyob saum no na. Tsheb dab thauj pais nyob saum no, tab cov tsheb mob no ces xav pooj nyob no na. Ho tus no na, tes no na, tus no yog tus tig lub mob na, tus tig lub mob na, tig mus tig los na, tab sis mas yog koj yog tus tsav lawm no ces koj nyob saum no ces koj tsis tau tig na, koj mas kom lawv tig lawm xwb na. Ho lub no na, lub no ces koj ntswj no hauv no ces lub eeb no nws qes no hauv, yog koj ntswj rov qab los no no ces lub eeb no nws siab na. Ho lub tom no ib yam na, yog koj ntswj li no no ces nws tshoom tag no lub eeb na, ua no hauv ces tau pob tw no qes hauv na. Kev nyob no na, kev tsheb na nyob no na. Tshuav qhov twg cov phooj ywg nej ho tsis tau nkag siab qhov twg na yom, sau ntaub sau ntawv tuaj na, kuv mam qhia rau nej ntxiv na. Rau qhov tias nyuam qhuav los tsav cov tsheb mob no thawj zaug xwb na. Tsav thawj zaug xwb na. Cov tsheb mob no, kuv tsav cov no na, cov thauj pus no na. Ntawm no yog ntawm hoo nkas nyob rau pem Nas Tws na. Yog leej twg xav ua hauj lwm no tuaj pem Nas Tws pem no na, pem no hauj lwm ntau heev. Los los nag kev nplua npleev xwb Nas Tws. Nyob pem Nas Tws pem no na. Ces los qhia nej li no xwb na, yog tias tshuav qhov twg nej tsis nkag siab na yom, ces sau ntawv tuaj na. Ho yog tias leej twg xav ua hauj lwm tsav tsheb no, xav ua zog tsav tsheb yam li kuv no ces txhob ua siab deb na, tuaj pem no peb mam li nrhiav na. Ob no Suav mus noj peb caug tas, Suav tsis tuaj na. Kab tias vas thib 10 no, lub vas thib 10 lub 2 hlis no na Suav tuaj na. Tuaj pem no na, tuaj peb ua zog pem no na, tau nyiaj zoo heev na.